Hey, cela umela lapho man. Right? Hey, Fena. Fine, I'm right. And Jen, ndoni mo? Wanqoma yintoni? Yazi khona ndifuna ukuxela yona Ju. Ndimamele ke. Ayiwanda ukuba uzothini. Yho, hayi. Sefethu yabona andifuna ukuba ukumoshela ixesha bofethu qha ndifuna ukuxela le nto lapha kumaphakathi yabo. Yho fethu. Sefethu hayi ndifuna ukuxelela ukuba fethu kunzima ukuxelela Ju. Bo ukuxeba ndiyathanda. Hayi, awabe sathetha kamanzi. Nyani. Hayi ngabe kutsho ubhuti wakho. Ye? Okayina imoto. Hayi. Ndivela ntleke ndiyathemba ukuba uzoyonwabela umntu ozomxela loo nto. Inkosi ngothando lwakho. Hayi bo, my sister serious ngo. Do I look like I'm joking? Hayi ngicela uhambe apha ngoku. Ungandenzeli isidingo. Yo hayi, tsek. Hamba, hamba uthenga imoto, hamba le nto. Hayi. 2K ngothanda imoto. Hayi.